Yang ngigel di luar negeri, di Ceko Maria. Kuala Lumpur belakangnya. Tapi ten kéngkén, yang penting iraga sareng sami selamat. Nggih, wénten sané mendaftar jagi makremasi. Paket murah hari ini. Hebat Calonarang. Uling parkir né bocor. Medek bak. Wah, uling-uling kauh di warung Minang tutup. Kayang bé sing nyidang liwat. Ampura, Pak. Penuh niki. Kudu misi bangké. Ané sampun makremasi, Pak. Ané sisa bé dua. Oh, kita muter, Pak, muter. Muter. Wih, joh saken joh. Tapi astungkara, apapun situasinya, bagaimanapun keadaannya, semeton pencinta Calonarang tetap semangat untuk menyaksikan sesolahan malam hari ini. Nah, yang orang di Bali jak becek, jak belus, jak kadi kemang, lato-lato né jak sing kéngkén. Karena seni itu kalah makejang. Ego dikalahkan oleh seni. Né ba iraga kendel di Bali. Asal ba ngorang gumi Bali, asal ba ada Calonarang, amongkén joh né nguber. Dini ngranang liaké berpikir, daya sebetén tanah seduur langit, sebetén karpet seduur plafon. Sebenarnya. Ini, wau ampun diberikan uger-uger, makanya raga yang ngorang Calonarang di Bali, gumi Bali ini kena unik. Gumi Bali itu antik. Makanya madan Bali, BALI. Baat abot liu isini, isin Bali ini papat, banten, adat, langon, idep. Nak Bali yén sing nganggon banten, suud magama Bali. Iraga di Bali yén sing ada banten, banten simbol kehidupan, bukan hanya bentuk daripada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tetapi simbol kehidupan yang utuh dan menyeluruh. Nah, kali raga nganggon semat, oh. Nganggon semat, oh. Sing staples, semat, anu. Pangnya iraga terhindar dari penyakit. Tiing simbol gesing, gesing ané madan caling-caling, to tenget iraga di Bali. Mangkana cara jani nak liu. Tenda manggo jebol tenda. Tepeng tenda ada. Yén pidan tiing. Jani liu lagi Calonarang bangké Jumat jani satus kutus bangkéné. Bangké asam manis, rica-rica, sambal matah, saus tiram. Oh, makadukan liaké kanti bingung milih. Tapi yén seken iraga nyalon-nyalonarang kirim. Yén saja ada liak bani jani teka mainin, ko buung liaké ke salon, monotan lah. Iraga gé jalan ditu tenget, di parkir tenget, kanggiang, Pak, gitu. Jalan adéng-adéng, cér ngintip liak seken. Kali pang sing serot kedabuang. Betul-betul belig nih. Yén ada liak nama tadi bojog, bung serot nas nih. Tapi seken niki, nah, kalau yang ngorang Calonarang di belakang penyanggra luar biasa, semetoné itu resepsi dia. Si meja bundar. Makan, kan jalan. Belakang geloné pemanggangan. Manggang jelema, no. Tapi niki dulu nih, mangku, ini pemanggangan. Ikan bakar sih, apa pemanggangan ikan bakar jelema, no. Makanya di Bali yén raosang iraga idup, amongkén dosané jeg tongosé patuh. Dadi maling koné matunjel, mageseng, makremasi, munggah di rong telu. Mangku masih itu. Yén mangku rong telu beduran, maling rong telu bedenan, bisa mapilih-pilih atmané mitis. Tetep itu dongosné. Unik né di Bali to. Makanya panak jangé ajak ke Bali, ajak mabakti di pura, begenep petakon. Ke di Pura Dalem takon, "Pak, Pura Dalem kok ada patung Rangda, Pak?" Pang serem. Tak boleh Doraemon, Pak. Kan punya kantong ajaib, Pak. Masa Betara di Bali Rangda saja? Misi nyonyok itu. Kalau Doraemon kan isi kantong ajaib, minta apa saja diperlukan. Magenep takonan saya kan gitu. Mula gitu tuh. Oh, makanya pidan iraga di Bali tenget-tenget, bedogol-bedogol di pura tenget-tenget. Patung Rangda. Maling berpikir masuk. Aéng, kan? Apa ada ci mai? Amah kan nasinya. Jani ke medah tualén di pura. Asal teka maling dija, Pak. Maling terus, terus. Lah, barang hilang. Iya gitu, nyak masih asana gitu. Itu Bali, banten, adat, ira. Iraga ngelah nyama, iraga ngelah braya, iraga ngelah misan mindon. Inilah menjadi cikal bakal munculnya Desa Pakraman. Makala madan pakramaan, krama, rerama, rerama berkumpul menjadi satu membuat sebuah ikatan untuk membangun Bali yang begitu mahal. Harus dijaga. Doa depa Bali ni diolah siki. Lelanguan, sapa ja gaé to. Bejak macaru cenik misi topéng. Modalin di tugu misi sekaa santi. Biar sing bisa mengenai nutuge. Kopi man, jaja man. Sekaa santi to. Yang dia nyumbang lah sekaa santi to. Sekaa santi Panca Pandawa dan ajak lima kan mengenai. Sisané bangka. Magending kéngkén ja trek ngaba bias menék di kremasi né. Sané mangkin begitu ngetep ngaba corong. Yén ba magending bero keras gitu. Tengah peteng jam 3 nu to. Yén nyak luung nak ngorang santi, santi to damé. Carané ngalih damé kutang ané jelék-jelék duduk ané luung-luung. Contoh, sandal sanglir, kutang, duduk sandal karfil. To ngutang duduk luung. Yén begitu bubar bina belum bubar sekaa santiné. Kemudian nak ngelah dia sekaa santi nak milih ngalih gending, yén boy nyak ada nyak bin ngayah di daerah Ngomong-ngomong Denpasar to, wah, penyanggrané lé. Makapar, jaja kan, aku uban sudah Gunung Batu Kau jajané. Wéh, Ida teko pangalekéné wédang, Pak. Jaja, Pak. Rokoné, Pak. Jeg magenep, man. Asal bu purwakaning jemak jam kentel. Purwakaning teka, jaja, Pak. Kopi, Pak. Rokok, Pak. Apa sing man, maka dua-dua gelah dadi purkasanti. Ini cerdas raga di Bali, generasi Bali harus generasi cerdas. Makanya pang sing cara yén tiang nyatuang nak keluarga dengan keluarga pedidi satuan. Kurenan tiangé perlente, panak tiangé beler. Kurenan tiangé nak duit lén to. Odalan hari Rabu, hari Sabtu payas. Sanggulné nyejer ketelun. Mangin céléng masanggul. Tenaga banda tepung. Céléng bisa mah. Berpikir ngamah céléng itu. Nepukin kurenan tiangé, jeg aingan kén céléngé sekarang. Kurenan mokoh. Upayas masanggul magegulung ini. Percis cara barong bangkung. Ini céléngé bingung, memendek di pura, ih, memendek ini. Wah. Seru nyeru kidal. Kadang-kadang pakaiannya dong. Ngayap nih, ngayap ngabu api metiktokan. Guys, guys, kita lagi memendak, guys. Soleh-soleh tiang lah nyamong ngiring betara melancaran ke segara nih. Kal melasti to, di tengah barongé misi siaran langsung. Sudah barong kan. Biasanya di betara barong akhirnya margi, misi besik ngisi ning ngisi apa? Iraga uli to adi melenan betarané kecil kue kasane to besik ngisi to ning ngisi apa besik. Kita lagi ngiring itu betara melasti. Ini barong ini. Makanya kadang-kadang to ané campah tenget-tenget, to masih ané tenget campahné dini, iraga harus bisa ngisi taksu Bali. Yén ané campah bakat tengetang, sok iraga. Liu nak gitu. Sudah mau makin ben. Yang jujur niki bukan politik tapi nyata niki. Wih, sedang di medsos baru buka Ganjar, Ganjar, Ganjar. Tim Ganjar, yang alih aja. Tim Pak Ganjar. Ikut Ganjar bisa nggak? Wah, bapak jangan mangku buling pidan Ganjaran nggak kan? Mana jani ngomong Ganjar, pidan Ganjaran tuh uli pidan, betara medal Ganjaran. Ganjar ternyata uli pidan Ganjar tuh mula ada. Tapi mangkin astungkara, dané semeton titiang sareng sami titiang ngayah mriki ngajak nyamuk kanti jam 6 semengan. Yén wénten liak déréng rauh. Nikain rauh bi jebos jam 4. Ajak tiang mabersih. Ini ngajak mulung karpet ini. Ini lah nyamui tompel aja lah kono pel. Urusan. Ring segegong. Terus, nggih. Hah? Oh, gamelan angklung, eh. Hidup-hidup gamelan angklung. Rujak. Sedih cang ningeh gitu. Hei, hei. No, no, no. Eh, bojog. Jumah, stop malu. Jumah cang ada begini, onyo akhirnya mau kremasi. Ada tidak mayat hidup-hidup gamel ci angklung. Cang sedih nih ngaji mau gamelan angklung, béh, tinggal ka Tompel majalan gitu. Itu sih ngomong ya. Tinggal majalan ngigel. Ya, gamelan kremasi. Temen. Laku kais. Hebat. Beda paket termurah. Ya, untuk ci gratis. Ini cang ada mewakili bapak cang beda. Maksudnya ini termurah mungkin kudu. Ini termurah, Anda mungkin san di geni gitu. Nah, masalah nanya cang cuma duka deh udah. Udah pura cang ya udah ya. Lah anjir ngomong, itu sih ngomong. Nyén kadén ci melampih nang dini, kadén ci ngawang-awang, né wikan-wikan né, dan jero mangku ké karuan liu né. Dini ci ngomong kangin mau kaung né, dén tutur, pelajaran masih ngomong né, tinjau né gumi Denpasar né, coy. Mana orang Klungkung ya? Bener, kalau dawa ci Denpasar né, nyén né tutur ci mangku liu né, nah wikan-wikan, cuma ci dén tutur né, wéh, huh. Gumi ini mula gumi soléh-soléh. Soléh. Ini dauh né sedang bangun gumi. Apa? Goyang. Iya. Ini sudah maju juara satu. Tadi gitu. Selalu kedua. Oh. Ih, sugra di tiang. Gitu. Ya, sugra. Iki jaga metatah ya. Eh, barang hijau dong aku. Ampura, ini nawang. Tatah Medan program ngetep bungut gratis. Dia bungut tetap, Ki. Nah, metatah itu gigi tetap ya, nah, potong gigi. Né welenga, Ji. Ayo, mau lagi. Di anggoné metatah potong gigi. Eh, potong gigi diundang itu jelas misalkan. Mari saya undang Bapak untuk potong gigi. Potong gigi. Potong gigi. Oh, patuh ya mesangih. Patuh lah. Oh, mesangih ya potong gigi patuh. Patuh jelema sing apa jelema beler. Oh, nah, nyangih itu apa? Nyangih itu pang mangan. Oh, ngotong pang. Ngetop bawa. Oh, patuh tuh. Eh. Makanya bunguté getep pang berarti kanyatu giginé sangih pang nyak manganan apa satuang pang nyak ugut. Iraga di Bali getep koné calingé. Sing puntul bunguté to. Mungkin nasi kan? Sangih pang nyak mangan boleh dipotong tapi ditajamkan. Rangda itu bisa aéng kenapa? Ada buat rangda masangih. Ada buat rangda potong gigi. Hadirin resepsi potong gigi rangda saya dan barong saya. Eh, jangan ada kon gigi ini. Ayo rangda udah aéng kenapa? Saling. Caling beleh. Rangda udah aéng karena ngang, sekarang ngep ini cing aéng. Misalnya? Udah gitu. Cing ngep kan aéng. Jejak adi ngang cing ngep kan aéng. Itu pengaruh gigi, maka cakup-cakup balang, long cici, long pengancan tuh. Gini anak-anak ada jiwa. Ini orang anak-anaknya. Gini anak-anak apa aja tuh kayak. Aduh, enggak balang, long cici, long pengancan tuh. Gigi, saya berjalan. Cang abo, cang abo, cang abo. Cang abo, cang abo. Ini nah, kalau di Bali itu nak liu salah kaprah, mesangih patuang ké potong gigi. Ah, terus ya? Adangnya be mesangih. Sangih, no? Nyangih, pang nyak mangan, waluya kali tatit kembang. Oh, gitu? Pang nyak mangan, makanya liu, bungut ragané sing ngugut, apa satuang di bumi ini sing ngugut, karena iraga magetep caling. Ini cing ada tutur. Nyén dé ci tutur dé kadén ci. Eh, yang mana ci tutur ngéndéng ngetés agama tuh nak dini tutur cang lawang. Ngomong lah kamu lah. Mumpung bumi Denpasar cang dia nya. Ci tabar Denpasar ketemu. Eh, dia kesaktian dia. Sama dia tanah seduur langit. Bumleh. Buat dia itu kasih seru. Dia ngali apa main ya cang jadi dini. Kita mah tuh. Saya mungkin yang aman ci. Ini yang bisa aman ci jeneng nyali ya. Tahu-tahu dong, tahu-tahu dong. Sebedé tanah, seduur langit, dengrosang penuguran betul. Ada nasi penuguran luar. Tadi apa sih, ya? Saya ya. Cuma nah, kalau gadong gitu. Cang, gadong cang kan bisa ngeliat gitu. Tadi saya udah nyimain. Wah, sing ten ya teka yang nonton arah. Tadi gitu? Ning undang-undang munyi kan. Maksud sih kan? Gadong cang bongol. Tapi kode kan. Teka. Ubane kan kacang nu hidup tuh mah ngeliat. Bukmen kan? Gue Calonarang beten. Oh, dekat ini nih. Pura Dalem tuh. Oh? Kacang betul. Terus Calonarang di Pura Dalem mangku teka. Jam kuda pengundangannya, jam 11. Jam 10 gue nyetil di rumah. Oh, iya? Sabuk, mekopel. Bener, Kang, iya, Kang, gitu, loh. Jam 11.30 ngeling ya. Ngeling? Kena tilang ini. Ini bisa kena tilang? Nah, ternyata pekacang lekas tadi enmek, sing samsat belum kita. Segala rajin, rajin. Apa umur sini nih? Nah, Calonarang ada awak ke ngomong neler kan. Dia pun ngomong Calonarang ngomong tentang hal-hal yang bersifat mistis. Tuh omongan. Oh, Calonarang betul. Tahu. Ngomong sing ada gunane len ngomong ci sebang duak ke ci tadi. Mesti duak. Ih, cang duak kalau cang sing orang, biar cang duak. Den cang orang. Iya. Len cang duak sing den padahal cang duak. Iya, sing den orang ci. Iya, nawang ci duak. Iya. Cang. Ane nawang ci duak besi orang ci nyen. Iya. Ye, ye, ye. Dua ke apa nawang ci lancang? Nah, coba ci metakon. Nengken. Apa takonan ci? Ih. Sang nyawa. Ya, sok aja ci, nek. Kene nah. Cang lem lempar pertanyaan, ci jawab, ci lempar pertanyaan, ci jawab. Lempar. Nah. Coba, bukan ci takon cang, cang takon ci, ci jawab, ci takon cang, ci jawab. Nah. Jadi cang jawab. Ci yang takon cang, cang jawab. Apa takonan ci? Ané paling suka. Di kéné-kéné, nggih cara maman ci batu kerikil biasa. Cang takon ci. Pas yang pocol pules bental. Wih, wayah. Dadong cang dagang tal. Cang takon ci, ngudiang di setiap calonarang misi gedang renteng? Iya. Ngudiang di setiap calonarang misi gedang renteng? Kemana ininya? Tuh, ini menang gut dia, oh. Ngudiang sing gedang biasa, anggo dadi gedang renteng, anggo. Wah, ini masalah tuh, ini masang takonin. Yén gedang renteng, pasal yén gedang biasa, padahal pedagang rujak ya. Makanya gedang renteng, takonin. Jelema sing sebenarnya tuh. Bawa kampuro udah gitu nih. Dia ci jelema sing nawang apa tuh mau pelajaran bagi ngomong malu. Kenapa di calonarang misi gedang renteng apa gedang? Gedang renteng. Itu gedang ya. Oh. Gedang renteng bunga ini biasa renteng gitu. Gedang renteng. Kenapa udah gedang renteng, oh? Karena gedang renteng pinaka simbol tulang-tulang irak nemali. Ini mendik di tengah sétra. Kemudian gedang renteng. Eh, pidan ci dia nepuk Ratna Manggali betanem. Yuk, banyak kan numpuh ya. Bu Ratna, Bu Ratna, Manggali, Manggali gitu. Oh, sing nawang ini. Angkal ketatuan dari badan taru pramana. Wis, uli ja. Uli ja mungguh ring taru pramana gedang renteng. Apa mawinan gedang renteng anggo di setiap calonarang? Ngudiang gedang renteng anggo nanding panglekasan? Ngudiang gedang renteng sing baang mentik di tanah kawang? Ngudiang? Ngudiang sing baang mentik di umah-umah, kenapa? Kenapa? Ini perlu raga matakon yén bisa nawang itu. Raga apa bisa nawang? Lah, mungkin sejarah gedang renteng itu. Mohon diberikan kakek guru penjelasan. Kakek guru. Kayaknya kan. Coba banci motor gedén bungut itu nyedot bungut sih punya. Apa gua nak melukat nak kerauhan ragané ke belakang langsung sang. Hei, sadar. Aduh. Oh, saya lihat makan terus. Tak deh, gua udah nyadar kerauhan gitu. Bungkukné bangun ngetok. Sadar, sadar, anu, buang kerauhan. Busan, busan di belakang ada kerauhan. Ibu, ibu, cang. Ibu repot kayak kata. Bapak ada, bapak ada, bapak, bapak ada ya. Nggak mau ini ibu. Ini, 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 ini. Ci mula jelema, yén dadi cang mula titis kawah ci mula. Titis kawah. Onyo titis kawah asal nu mitis ke mercapada ulian kering kawah nyidang nu mitis yén mau amor. Kéné jeneng kering kawah dah awak bagi ngomong. Nep, nep, nep. Sing ada mangké jeneng neraka, iki jeneng swarga, dah iki. Nggih. Sinel, apa jeneng swarga? Sing. Oh, ini neraka. Weh, masebeng teng moto Jawa Betara, cing. Betara raga sing nang nebo to sombong apa cing jelema. Itu sing nang nebo Betara. Jangan takon seken, sing nang nebo Betara. Sing. Sudah di mangku 12. Maksudnya udah iya, kan? Kanti umur moné kita di mangku, sing nang nebo Betara sudah di mangku. Ini sing nang nebo Betara. Saya bisa. Busani pura pusat saya. Sing ada sing nang nebo Betara ada sombong. Ini di pura dalam siapa Betara? Ih, betul gini sing ada. Bukan bendesa adat ngisi. Bendesa adat orang kita ada sing sami terus melihat iki satu kan kita Betara. Oh, oh. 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 Boleh dah. Bu, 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 bu. Ini kok Bang Taro? Ya, raga di Bali itu bakat menyamakan antara konsep Tuhan dengan Betara. Makanya ada konsep personal God and impersonal God yang terwujud dan tidak terwujud. Kan jadi bau kucit. Yang kucit butuan, nah, nepuk ni kucit mau butuh ni. Eh, nyén ci ngorin pesu? Hah? Nyén ci ngorin pesu? Ci ngorin, anu, di kacang. Sebenarnya God, sebenarnya God. Apa? Personal God and impersonal God. Semua itu impossible. Jadi impossible orang ini? Karena personal kan God. Apa? Rakyat. Personal God and impersonal God. Tuhan yang mampu diwujudkan dan Tuhan yang tidak terwujud. Ini dah. Betara. Kalau mau Betara nih. Di sini tidak mungkin ada Tuhan. Kenapa? Karena belusan. Oh ya. Kalau sudah ada matahari, dia Tuhan. Tuhan ya. Ini benar. Betul, dah nih ya. Mana, mana? Mana, mana? Sini jauh. Luas nih. Nyén paling liu nawang Tuhan? Nyén? Nyén? Pegawai laundry. Kali tawang. Itu masuk siji. Eh, Tuhan ja seprei, Tuhan ja seprei. Pegawai laundry. Kurenan cang di laundry, makanya liu nepuk Tuhan. Kurenan cang sakti lagi sing sakti. Sakti nggih. Di poh di durén. Wah, sing tadi. Kurenan di Pura Puseh. Kan aja ya. Sing, beliang cang pohné mak poh mana Pak angon durian kan gitu. Kuat kan? Kurenan cang biu lagi pisang goreng. Eh, nggih. Ada kena sing ngomong pesu. Aja apa sih? Dipersoalkan apa? Dipersoalkan. Diwujudkan apa dia diwujudkan? Kenapa pisang goreng itu diwujudkan? Karena pisang namanya personal godoh. Sing personal, aja liu makan. Berarti ya pribadi godoh aja. Oh, iya kena betul. Iya. Tuh, kucing. Nah, iya, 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 iya. Gelam cinya, gelam cinya. Gelam, gelam, gelam. Gelam, ci, balik gelam. Di gelam ya. Udah, ci, gigal bisa. Jangan ngomongin di belakang. Iya. Ibu, orang ibu sibuk. Bang, nanti mau lagi. Nah, kayak gini nih. Nah, kerawan, kerawan. Wih, lucu orang gitu. Iya. Ini, gelar pesan. Gelar pesan. Ini jalan apa ini? Jalan Teuku Maria. Sing, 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 ini. Ini Jalan Raya. Nanti. Sing, sing, sing. Pasar Agung, Pasar. Sing, kenapa dah? Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Eh, punya apa hidup-hidupnya? Iya. Cuma si ngomong masih. Di selatan, ci sing ngerti. Mesti orang jalan apa, udah mesti takon jalan apa? Aspal. Ci sing macam-macam. Sebutkan macam-macam jalan. Jalan aspal, jalan paping, jalan batu sikat, ya, jalan apa batu sikat? Jalan hot mix. Hot mix, ini, ini tengah. Ini tengah maksudnya. Jalan sih. Di daun. Saya besar sih, anu, Bu, mangku. Kain jak mangku. Ngap jam kuda ke Tengah Calonarang. Jam 9 mangku, jam ke kuda temen ke gereja, Bos. Dibuat daunnya hati-hati. Ini saya gulu ini, ngap. Di ceglongan dia tengah gitu. Ceglongan tengah. Ya, kita ngebel. Eh, jembatan. Di jembatan. Oh, kejam di jembatan ngebel, jam aku, dia ampun di jembatan. Udah, telepon mangku. Ini ngebel, kok, ini ngebel. Eh, bojong ireng. Maksudnya ngebel. Sing nelpon. Mungkin ya? Di ngelah motor. Tit, tit. Oh, ngebel, bojong. Eh, bojong. Tit, tit. Sing idang, tit, tit, ini. Sing idang? Cang menggandeng. Gimana, Kak? Lagi bobok, sing tengah. Nah, udah ini. Aja, ada mana? Di tembus jalan. Ya, Antasura, Antasura. Sing, sing. Antasura. Sing, jalan, sing. Ya, ya, Pangus. Sing. Jalan apa namanya? Jalan Ceglong. Ah, jalan Ceglong. Pemerintah tengah ya? Ngapa tuh, Pak Kajo? Oh? Eh, lama masalah, masalah nanti. Lebih, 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 lebih. Langsung keluar. Wah. Belum langsung. Ternyata jalannya Ceglong. Bangunnya di dia, nih. Bener masalah nih, nggih. Ada saya masalah, terus masalah. Ini sing sing ngrunguang tuh campur sadar. Ini, ini, ini. Ngigal apa, Ci? Benar apa bikin ngigal, Bang? Bikin ngigal, Ci, oyong gitu dong. Benar, Ci. Ngigal, ngigal, apa, apa, siap? Dua gambar cangklong kono. Jadi orang ki siap. Awas ngeliat si Angklung, kan? Kenapa siap orang ki? Macam meleceh. Kenapa bu bodoh? Kenapa bu bodoh heboh? Hah? Kenapa bu bodoh heboh? Sini adalah. Nih bos yang bidan tukang entut khusus tuh. Tukang suling asal bayar nyetak keserangan. Makilit bon. Dia mana iwayan bodoh heboh. Kalian. Jadi macam-macam. Kenapa lagi membuang sesuatu sama ada sesuatu di dalamnya yang Sing lantak sebang saya bilang, iya, pas, pas, timbang, itu dia tak sebang nih. Ini dia ya. Saya cuma kira cie, tapi jelek dulu. Jelek. Makan kutang nih. Eh, dulu. Makan dong, dong, Bang Awang. Udah, jangan lah mungkin nih. Nah, kalau mandi. Nah. Penabuh sing den gelem tapi ngaji. Cen. Was. Oke, Was. Tuh. Oh, itu nah. Gua betatu. Apa? Gua suat betatu. Apa? Was ada. Sing, sing, sing gelem-gelem orang iki. Rumah jangan. Banyak sekali ada anunya. Loh, ya. Sing gelem-gelem. Was. Suat betatu. Sing cuma jangan apa berangkat. Enggak. Jewas, jewas. Luas. Sing was, sing. bahasa Indonesiané luas. Bener apa linggah tu luas? Luas. Ibu. Jangan main-main. Coba, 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 coba. Pak. Coba. Ibu tuh itu, Pak. Saya luas modelnya. Ini, kodak, kodak, kodak. Lah, munyin kali ya. Yo, semua. Kenapa sampai berteriak? Kenapa? Karena suaranya lantang. Ih, ini pidan sekolah ada kremasi gini dong lagi. Itu nak kremasi dan itu bedanya. Ih, nganggo nemerol, nganggo clear. Keramas ada itu. Keramas itu kan. Ijen. Ini di jemaat itu soalnya ada kremasi. Di jemaat apa tuh jemaat di sesau sih? Ijen mana jemaat? Mana Ijen jemaat? Sing lima itu jembatan itu. Ini yang mau jembatan ini motor tukrung. Ini mara sing was-was. Ini kono jembatan, di sana jembatan. Jangan, ini jembatan. Mana? Mau coba? Siapa namanya? Sengap. Oh, kan jembatan untuk bertanya maksudnya. Tangan juga jembatan. Ini tangan. Lah, ada. Oh, benar berarti kesasar nanti. Yang apa kesasar kalau lagi? Amanku masih di sini, Mas. Ya kan cila nyamone bertukar kan itu. Orang lah dia. Saya bertukar, saya. Ini nyaman cuma tukar, no? Saya nyaman bertukar. Ini kan ini baru kerbakar, gila, gitu. Nah, ayo bertukar saya. Iya kan? Terus lu fokus aja. Terus sangat. Nih, jalan lagi. Nah, nah, nah. Tinggal. Coba kan? Bo. Nah, coba, Ben. Bo. Nah, nah, nah. Tiga nih. Nah. Nah, nah, lagi. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Kan dong orang, Bo. Nah. Nah, nah. Ngigel. Nah. Cerewet sih, cerewet. Nih. Sini cerewet, sih, sing ngigel-ngigel. Oh, coba kan? Bo. Nah, coba. Nah. Cerewet. Oh, ibu-ibunya, Ci, kau orang tawa di mati. Apa nih, udah kurang kerawan? Ngomong, Ci. Kasih jalan soleh-soleh, saya itu berharap. Menanya juga ada mesti gitu, eh. Nah, kerawan apa sih, rawan ngomong, udah lagi. Kerawan, kan? Itu lah, enak, ada orang ibu, ada orang, aduh. Itu nang enak. Ada lendo. Ada sih, Jakarta ada makan. Kursi. Cek, cek, cek. Aja, gimana, Mas? Nih, kalau boleh. Gimana? Nih, tidak lunas, ring segegong Winu Kumara. Winu Kumara. Gegong. Ciku Maria ada nih. Gento. Apa ada? Apa ada? Apa ada? Eh, itu bungut apa balik? Apa ada? Bebas. Godoh Kemon. Awak cikijen. Jang ni ngentut nak jo. Dobel entut ni. Manggaransi. Jendot ramang sini. Boleh. Li ngomong. Sing anu ganda cang jemput ya almarhum beli nanti milu menek di ambulan tu, Bu. Pot pengit, pot nya mati ni. Ngentut. Aja kan. Eh, dia cuma kayak stay. Eh, lu, supir lain. Eh, kan kurang aja. Pasti kalau ibu ni tu. Ini tidak unas ring segegong Sancita Karma Phala. Adan segegong Sancita Karma Phala. Kalau tanya orian apa ada ni? Gesang sami. Hah? Eh, segegong ring Dalem Sari. Iya. Mas, ada sing balik. Di Mas Ajum dini yo, yo maju mundur becek ben kemo. Yang becek. Gelem masih orang dah wangi. Nah, sing gelem, ada sing gelem lagi. Ini Mas, Mas sakit. Nah, sadar nih. Yen sakit tuh aduh-aduh. Masih orang itu? Mun gelem tuh sing aduh-aduh. Maksud cingkir? Yen sakit tuh aduh-aduh. Ini apa dah? Aduh. Baru sakit. Ini jangan dulu. Oh. Nih, tukang jegog belih tuh. Sebenar-benar. Lan pedadaban sokir. Nah, apa? Jet, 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 suling di. Hi. Ngantet, ya. Kadé kan ganggu. Nyet, kadé kan suling di dia. Hi. Itu sing apa? Kenapa gitu suling? Kalau lagi pesu, anu, pas raga. Sungkan. Bagian daripada disebut dengan kreativitas. Apa? Kreativitas. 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 Seseorang kreativitas yang Bisa aja. Sing sebenarnya sih, geng. Ini cerita ketul-ketul ke bawahnya sih. Harus sih, kurang teh. Usah. Lambat sih, berarti kok. Lambat berarti kok. Iya, baru. Baru. Baru kali ya, kali keluar. Besik ngomong Betara, udah ngomong kuliah. Mana? Paling siapa? Siapa ngomong sih? Om bener-bener ngomong di rumahku, kan, aku, di sana, aku ngomong. Apa boleh mangkune ngomong aja? Nah, tuh, semua orang ngomong. Men, apa omongan ci? Tuh mangku. Tuh, yang ci mangku omong aja, ada masalah apa ci mangku ya, ci? Sing, Pak. Udah, ada masalah apa? Bangun nih, tegak lah, gue nih. Bangun, bangun. Enggak, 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 enggak. Ganggu gue, gue. Mari, aku, mari, aku, mari, aku. Itu, sini dong, sini, aku, mari, aku. Wah, ci kadén bina gedé, ini kadén ci nang idang liwat. Banyak masalah lu. Ini ayam, ini masalah. Kamu mengapa ngajak ayam ya? Itu aku ngantuk. Apa ngomong di gedé? Dia nganggo BH, saya ngomong lendek. Tawang saya ke belakang, kenapa ke belakang? Tawang aja dong. Kenapa? Minta uang. Apa dong? Pipis, pipis. Pipis kencah. Kencah, kenapa sih senangnya? Di jalur ya. Lode. Oh, di gedé, sekarang ya. Di, sing kena nariat. Oh, di Pasar Agung, di Bengkong tuh. Ada penginapan itu lihat pesan saya. Bapak, bapak, itu lihat ya. Itu lihat sih. Itu lihat sih. Sana tuh, sana, sana, sana. Ingat, ingat. Punya ini, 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 ini. Kuntilanak tuh. Kuntilanak. Kalau di ugannya macam itu, di kamar. Kalau senep, di pasar aja. Enggak, sudah, enggak. Minum nak ngelo obat. Senep, nanti mau minum. Lihat apa mau munyi keto? Jangan, ninggal gitu. Oh, berarti sepenan ya, kan? Tengah matanya itu. Ya, cuma jin, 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 bukan enak gitu loh. Oh, oh, oh. Ketemu ini lagi. Aduh, cicing nih. Cicing gimana? Ini. Berarti kan kau tahu aja. Kuntilanak, ubah aja cicing gitu. Gitu. Usah gitu sini aja. Nah, yang cara beda satu tuntung kang, ada. Apa? Tuntung tangis ada itu. Tuntung tangis. Oh. Sing namanya tuntung tangis, eh? Itu budak ningang. Hilang. Hilang, ya. Bumi cak ada. Mau tinggal cak dadong cak lagi. Dadong cak kena. Dadong sih kan belum mati. Lu, tuh. Kak kan mati. Oh, kak sih mati. Ini kan sih, kan nuang dadongnya. Nya, nya, nya. Lu, lu, perawan. Nya, apa ada perawan kuping nih? Burak kan, tuh, ini nyuang dadong nih. Untuk sing seksi, udah ada deponya nyumbang nih. Dadongnya nyaluk lecing. Iya, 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 senam. Dulu senam, apa orang nanding cegahan tuh, sumbo-sumbo tuh. Sumba. Sumba tuh, dulu senam sumba sih, kremasi ya, si maluan. Jadi, Pak, dadong sing nyampe tuh, Kak, cuma kan lu ya. Kenalan kita kan lu, lipat, lipuk. Ada di sana, jitnya seksi. Iya, dah. Lecingnya lebih. Lecingnya. Ini berdua. Ci, mana umur muda 80, ada ci hidup kan, Ci? Ketawa, Ci. Ih? Oh. Sing artiné moto biar kéto jeneng nak berdua nak konyang bleker mati. Lecing tuh beketat. Nah. Nu lebih amat kisut jit. Sing kisut. Nggih. Oh, prirat nah dah. Nah, betul, horas. Nah. Nekang panak ngurusang. Sajan. Ulih pidan. Sajan, pada di benglah kupi, benglah buyut. Sajan. Oh, tahu kan. Apa sih nak wangi? Yuk, yuk. Buyut. Oh, yuk, yuk. Buyut, buyut. Sing wangi buyut, eh. Eh, nah, kuping. Ini, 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 buyut, eh. Ini, ini, ini. Itu buyutan ada nih. Oke. Buyut tuh, Kak. Umpi. Buyut. Abang muding. Abang muding. Apa kelap? Kelap. Lewaran. Lewaran. Keropak. Apa? Keropak. Keropak. Dua kali. Apa dia buat asalnya betul? Kita saja Widi. Oh, satuan hebat. Benar, ada harus aku rawat. Kenapa sih, Nek? Satuané ragat kerohanian. Ya gimana nih? Apalagi? Gini, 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 gini. Ini, ini. Gitu, kamu, gitu. Eh, nyonyo mau beli BH. Nyonyo mau beli BH itu. Ini betul. Ini jago lu, ini. Oh, gitu. Jangan ngembelang dong dia. Dan jadwal ya sing. Eh, dijo pirian gua jangan. Nah, mula memang joh kirian tu memang lagu ni si sepaham. Ada sepaham orang ji. Eh, si gambar kong biar kong, si kong biar tanggung kong. Yang setia aja dua, cing sing setia, malah ngambelangan. Ini si setia aja orang ji. Mesti lu sing setia. Ijo lo dah sing setia aja kamu lengah jadi kan? Ih, sekali setia. Eh, bukti ni barang-barang tinggal main bujang lu ini. Nah, dia sing setia aja. Ih, tahun 2020 cang covid. 14 hari di rumah sakit. Iya, 2021, 10 hari di rumah sakit. Sing kok sing milu covid. Nah, sing setia. Sing setia berarti. Ijo sing setia aja, Ben. Bapan cang mati covid, bapan sopir mati covid, bapan cing kok sing mati. Eh, semua bangsat, woi. Ini nggak tahu semua, ya. Apa sekalian tuh belum nana aja. Kita tidak bisa nana aja. Udah nana aja itu mati, ya. Lajen bagian ilmu, nah. Si sebelah sebelah aja, ya, mau sih. Coba ini sih, dia, dia. Ini yang. Ini urusan itu. Cekok, bohongnya, cekok. Eh, kemana itu? Eh, kemana? Kemana? Ibu! Mana orang ibu langsung nyombok. Sing tahan tuh. Hah? Sing tahan. Bisa lakukan itu. Mau mesti genep dah kau nanya gija ya, sing. Nah, nah, kurang. Tidak ada, tidak ada. Nah, kalau tidak ngawang-ngawang, munyi bumi sing bener. Nah, aku cara lagi, aku saat tinggal sih karena madan. Aku parkir itu karena madan. Empu Baradah. Metu wirang karena madan. Empu Bahula penyebabnya. Gigil lu aja. Iya, sing ngaji. Ingat. Ida Empu Bahula nyak nganten di Ratna Mangali. Kecuali nganten pura-pura. Oh, kok kita pura-pura? Gimana sih? Maling pusaka nih. Eh, nak tujuané nak mula beneh. Nggih. Sing jani anu ngéko daya nganten pura-pura sing bakat pusaka udah. Berarti uli pidan skenario pernikahan itu untuk menggabungkan atau membuat ekonomi politik mula uli pidan. Nah, mula pidan kalau anu pambakan Niscaya Lingga lawan Niscaya Lingga. Yén jadi itu kan sing bakat raga kalah dari ini madan, itu ini. Jadi bakat tuh marah ya. Ini marah. Tante Walunata. Benar. Tante. Iya, nah, orang ada madan kesaktian aja mah. Udah wangi, apa sebab akibat ada bumi gerubuk ini tawang. Ah, kalau benyah bumi lah nyamuk mati. Mati tawang iya. Kalau gawat aku bantu ngomong. Aja bisa ngerti sih. Yang kena ini yang mati-mati telah masa. Kena kita. Ini daun. Tapi telah nih. Wah, dunia lo. Ini nak kremasi. Kremasi tuh, masih ngerti. Yang mati si sang cicil mulai gitu. Sing kita maksudnya, mati ini bang, jalan mati bang benar. Sing ulian ada mana? Ada lo, seksi sama celana aja. Seksi. Ane lo, ane lo, anesti anorang jano. Ane lo seksi sama celana aja. Ane lo, anesti anorang jano. Pengliaan lo, eh. Pengliaan. Makanya kita banyak ini makanya. Makanya jadi itu yang lihat. Makanya itu. Jadi. Eh, kadén bo barong bangkung mesum, eh. Langah jauh, padahal mayo. Terus, terus, terus. Oh, nawang pada mayo. Iya, entong, ngerti. Oh, ini kalau ada jadi lawan ada pun belum, belum. ngeremek bungut ci. Pang sing lantang aja paten. Pak kena gitu, Bos. Yan kali. Yo antuh mangkana kadi soja sini sang dulu dulu. Enak, ayo, duluan, duluan. Wah, enak. Wah, iya, iya. Iya. Timpal cang ada gitu, aduh, aduh. Bukan beli ajak keluarga. Sugih. Sugih. Hanya gitu. Apa dia? Lembu, wadah. Hah? Hah? Ini ada yang mati. Joget.